Nurgakivi saates räägime me väga erinevatest ehitistest. Üldjuhul need ehitised on kõik maa peal. Täna räägime ühest sellisest ehitisest, mis liigub vee peal. Nimelt räägime parvesaunast. Woodsons on ehitanud ühele parvele vahvas saunamaja. Kas majatehase jaoks on vahet, kas te ehitate oma väikse moodulmaja hoovi või tõstetakse parve peale? Ega tegelikult ei ole vahet, et siin me just olemegi näidanud seda, et saame ka oma väikehooneid tõsta ka rahulikult kuskile vee peale, ehk siis antud juhul siin parve peale. Et siin klient soovis peale oma vana parve lagunemist siis ehitada uue parve, tuli selle mõttega meie juurde ja siis kokku joonistades leidsime lahendi, kuidas me selle teeme ja tootsimegi selle siis valmis ja tõstime siin siis uue parve raami peale. Ja nagu ma aru saan, see ei ole tegelikult üldse mitte ainuke projekt, mida te vee peale teete? Ei ole. Me tegelikult oleme ka teinud antud lahendusi mitte küll parve näol, aga päris ujumajade näol, ehk siis me oleme paigaldanud ka merelahte neid juba päris siis betoonpontoonide peale, kus siis on veel sisse ehitud kõik kommunikatsioonid, et seal saaks rahulikult ööbida ja kõik vajaduseks rahuldatud veed, kanalid, elektrid. Kas selliste vee peal olevate ehitiste puhul te mingeid nüansse teete teisiti kui maa peal? Ma pean silmas näiteks võib-olla viimistlusvahendeid, eriti kui me räägime seal Haapsalu kandis mere peal olevatest hoonetest. Jaa, eks me seal ikkagi viimistlusklassi natukene järgime rohkem, et oleme arvestanud sellega, et see on ikkagi vee peal ja niiskes keskkonnas. Aga ega seal täna väga suurt vahet ei ole, sest meie tooted on ju kõik valmistatud ikkagi täis puidust ja on looduslik materjal, et see saab nii niiskust sisse kui välja hingata ja temaga ei juhtu midagi. No räägime sellest saunast natuke lähemalt. Meil on siin väga mõnus ka seda natukene katsetada ja testida, mis see omaniku soov oli, mis funktsiooni see täitma pidi? No tegelikult oligi omaniku soov see, et saaks sükse ajaviite koha, ehk siis käia endiselt siin samas Paunküla veehoidla peal sellega sõitmas ja võtta head leilisauna. Ja kui ma vaatasin seda mootorit, et mootor on siin elektrimootor, mitte ei ole harjumuspärane bensumootor. Jaa, sest see on ikkagi täna Tallinna sükene veeaarde keskus ja siia ei tohi elektri või peale tähendab bensumootoriga peale minna, et siin peab olema kindlasti elektriline mootor. Kui raske see maja kokku on või kogu see asi on sul teada? Isegi enam peast ei mäleta, aga äkki pakun, et kuskil vist oli mingi 2-3 tonni juures. No kui nüüd siin Paunküla veehoidel on ikkagi lihtsalt saun, siis ma saan aru, et seal Haapsalu külje all on ikkagi päris maja. Millest need majad koosnevad, kui suured need on? Jaa, need on ikkagi päris majad, ongi mõeldud siis nii-öelda mugavaks äraelemiseks, ehk siis seal on ikkagi 2-toalised majad, kus on ka sunroom, magamisruum ja samamoodi suur elutuba. Kõrvale on ehitatud terrassid mugavaks siis nii-öelda olemiseks ja päikese võtmiseks. Kas neid maju seal saab iga inimene külastada, on need rentimises või need on ikkagi kellegi omad? Jaa, need on tegelikult rendimajad ja Haapsalus on selline asi nagu Grand Hall Marina, kes neid välja rendib, et neid saab minna igaüks ise proovima. No nendele televaatajatele, kes võib-olla pole Woodsonsi varasemaid lugusid näinud, räägime mõne sõnaga, mida tegelikult Woodsons veel pakub? Ja, nagu eelnevates saanetes ikka rääkinud oleme, siis tegelikult pakume nii väikemaju, aiamaju, saunu, kuure ehk siis ka moodulmaju. Ja meil ongi tegelikult praegu üks pakkumine, et ostes meilt septembrikuus moodulmaja, siis saate kaasa ühe kas varjualuse või väliköögi. Mõne sõnaga räägi, kuidas praegu ehitusturul lood on, et kas moodulmajad ja ka väikemajad, nii-öelda, mis on ühe korraga paika tõsetavad, on pigem tõusuteel või selline stabiilne olukord? Ma võin küll vist öelda, et praegu meile tundub küll, et see on tõusuteel, et meil on päris palju päringuid, meil on päris palju tootmises olnud neid, nii et ma võiks öelda, et see on tõusev trend. Neid pisikesi saunu, mis nii-öelda lihtsasti on igasse hoovi tõstetavad, neid tehakse päris palju, see on trend praegust Eestis. Kas te näete ka, et ikkagi aina rohkemad kodud saavad endale niisuguse väikse hoovisauna? Jaa, meil on nendega päris pikk juba järjekord, et järjest tellitakse neid ja järjest tellimuse juurde tuleb. Veekogusi Eestis nüüd nii palju ei ole kui näiteks põhjanaabrite juures, aga kas seda laadi projekte, kus saab vee peale midagi teha, on teil veel silmapiiril või need on pigem harvad juhud? Veel on need harvad juhud, aga ma arvan, et need võivad tulla ka trendiks, sest et järjest rohkem seda avastatakse. Räägime mõne sõna saunaparve kapteniga ka juttu. Kuidas sellist suurt mürakat parve juhtida on? Üldiselt see tundub kõrvalt vaatajale, et see on päris keeruline, aga tegelikult see on väga lihtne. Lihtsalt peab olema kogemusi, ma olen aastaid juba siin seda ametit pidanud, nii et see on selline
ütleme, maailma kõige parem amet. et alus on suur, tal on natukene inertsi, tuleb lihtsalt teada ja arvestada sellega, et kui ta kuskile suunas liigub, et palju ta siis kuskile suunas veel edasi liigub, eks ju? No seda kindlasti, sellepärast eriti on siin suured tuuled on ja siis tuulega on väga suur oht, et noh, ikka paar korda mul on niimoodi olnud, kus olen tuulega lihtsalt lükanud kaldasse mind kinni, nii et. No sina siin kaptenina ilmselt näed ka neid külastajate nägusid kõige lähemalt, seda emotsiooni, mis külastajatel on. Arvata võib, et neile vist, kes siia satuvad, ikka meeldib see asi. Kliendid, kes nüüd tuleb, tavaliselt käivad püsikliendid siin, kes on juba varem käinud, nad teavad, et siin on väga tore, on see saun ja siis nemad on täiesti vaimustuses, ütlevad, et see on fantastiline ja tõesti see tööteostus, see on täpselt nii, mida me vajame ja klientidele see väga meeldib, nii et üldiselt tootjale 5+. No see oli küll minu meelest üks vahva sõit, sain oma naha kenasti kuumaks, saun on imeliselt disainitud, vaade sauna aknast on super ja loodus on siin Paunküla veehoidlal ka kiiduväärt.